Сывлӑх сунатӑп хисеплӗ телеграфҫӑсем эфирта Канаш енчен хыпарсен кӑларӑмӗ студире Ирина Константинова. Ҫӗртме уйӑхӗн виҫҫӗмӗш вырсарни кунӗнче паллӑ тӑвакан уявсенчен пӗрне шурӑ халатлӑ ӗҫченсен кунӗ тесе ытарлӑн калаҫҫӗ. Канаш районӗнче сывлӑх сыхлавӗн уйрӑмӗнче ултҫӗр ытла ӗҫчен тӑрӑшать. Вӗсен ӗҫне районта пурӑнакансем пысӑк хак парса хаклаҫҫӗ. Професси кунӗнче тӑрӑшса ӗҫлекенсене тав хучӗсем парса чысларӗҫ. Урожай стадионран пирӗн пӗрремӗш сюжет. Пархатарлӑ ӗҫе суйласа илекенсене Иван Ивановпа Андрей Поляков саламлама васкарӗҫ. Огромное-огромное спасибо за то, что вы есть, за то, что вы нас принимаете, лечите. Еще раз с праздником! Канаш район депутачӗсенчен, Вӑрӑмпуҫ поселени депутачӗсенчен, ҫавӑн пекех Пӗршенер ялӗнчи халӑхран тата хамӑнран лично сире пурне те професси медицина работниксен кунӗ ячӗпе чун-чӗререн саламлатӑп, ырлӑх-сывлӑх, телей сунатӑп. Мӗнле-ха вӑл чирлӗ ҫын? Чирлӗ ҫын вӑл кӗтет сиртен. Вот хуть темле пулсассӑн та чирлӗ ҫынпа лайӑх обращаться тӑвӑнӑр. Эмел пулмасассӑн та хоть сӑмаххисемпе каласа лӑплантарса хӑварӑр. Пирӗн поселенинче Пӗршенер ялӗнче унта пирӗн Николаев Елена Анатольевна пур. Вӑл хуть ҫӗрле чӗн, хуть кӑнтӑрла чӗн, хуть ҫывӑрса выртнӑ ҫӗрте вӑл яланах ҫитет. Эсир те ҫавӑн пек маттур пулӑр. Хӑҫан чӗнеҫҫӗ? Хуларан килет-и вӑл, Мускавран килет-и, может, ют ҫӗршывран. Ку пирӗн ял ҫынни мар-ха тесе пӑхса ан тӑрӑр. Любой ҫынна чӗнсессӗн лечи тума тӑрӑшӑр. Тавтапуҫ сире пурне те, Хайдепа пуҫ. Это вам глава района такой, такой подарок дает с таким условием, чтобы 36 квот экстракорпорального оплодотворения вы освоили в срок. Нумай ӗҫчен ӗнтӗ ӗҫри хастарлӑхшӑн, тӑрӑшуллӑ пулнишӗн тав хучӗсене тивӗҫ пулчӗҫ. Вуншар та вуншар специалиста Канаш районӗн тав хучӗсемпе чысланӑ. Сывлӑх сыхлавӗнче тӑрӑшакансене ял тӑрӑхӗсен пуҫлӑхӗсем те саламлама васкарӗҫ. Эвелина Егорова ӗҫне те паян пысӑк хак панӑ. Вӑл пӗр вырӑнта Шӑхасан больницинче 33 ҫул ытла тӑрӑшса ӗҫлет ӗнтӗ. Вӗсенчен ҫирӗмӗшне инфекци уйрӑмӗнче аслӑ медицина сестри пулса тӑрӑшать. Ҫак паянхи кун уяв ячӗпе хамӑн главврача, заместительсене, врачсене, санитаркӑсене, сестрасене, хамӑн аслӑ медсестран коллективне тата хамӑн инфекци уйрӑмӗн коллективне уйрӑмах ман саламлас килет. Ырлӑх-сывлӑх, ӗҫре ҫитӗнӳсем. Пирӗн уйрӑмра 21 ҫын. Мӗнле ӗҫлеме пуҫланӑ эпӗ ҫак инфекци уйрӑмӗ ҫинче, ҫаплах ӗҫлетӗп ҫакӑнтах. Урӑх ҫӗрте ӗҫлесе курман. Нумай ҫул ӗнтӗ районти тӗп больницӑна ӑста тата пултаруллӑ тӗп тухтӑр Рената Николаевна ертсе пырать. Унӑн та сумлӑ ӗҫ стажӗ. Пирӗн больницӑра паянхи куна 614 ҫын ӗҫлет. Вӗсен шутӗнче 82 врач. 82 врачран хӗрӗхӗшӗ пирӗн ӗнтӗ ҫамрӑк врачсем. Ҫав земство тухтӑр программӑпа килнӗ врачсем. Медсестрасем пирӗн 324. Ытти ӗнтӗ пирӗн санитаркӑсем, ытти обслуживающий персонал. Ҫавӑн чухлӗ ҫын пирӗн больницӑра вӑй хурать. Тата тепӗр виҫӗ хӑтлӑ фельдшер, акушер пункчӗсем ҫӗннисем уҫасса шанатпӑр. Эндоскопист тата хирург пулса Шӑхасанта ҫамрӑк тухтӑр тӑрӑшать. Работаю в Канашской центральной районной больнице с 2013 года. Я вообще заканчивал, значит, наш Чувашский государственный университет в 2009 году. Работал в городской больнице в городе Чебоксарах и, узнав про программу, предоставляющую для молодых специалистов миллион, мы с супругой вдвоем уехали в районную больницу. Пошел, так скажем, по стопам своей мамы, потому что она медработник, она врач, не врач, она старшая медицинская сестра, она больше 40 лет проработала в медицине, до сих пор работает. Вот, как бы ее пример меня сподвиг пойти тоже в медицину. Вот, и я пошел, вот, начиная с санитара, потом медбратом работал, и уже закончил, я стал работать врачом. То есть я уже около 15 лет имею медицинского стажа, да, то есть поэтому не хочу прекращать работать в медицине. Сывлӑх сыхлавӗнче тӑрӑшакансем пулас профессие чунпа суйласа илеҫҫӗ те пулӗ. Чӑтӑмсӑр тата айван ҫын кунта ӗҫлеймӗ те ӗнтӗ. Руслан Гордеев 11 ҫул ытла ӗнтӗ медицинӑра тӑрӑшать, ортопед тата шӑл тухтӑрӗ пулса ӗҫлет. Эпир хам Атнаш ялӗнчен пулса. Канашра вӗреннӗ пулнӑ малтан, медучилище пӗтернӗ пулнӑ. Кайран ЧГУра вӗренсе пӗтернӗ 2006 году. 2006 ҫултан пуҫласа ӗҫлеп. Руслан Витальевич Канаш районӗнчи Атнаш ялӗнчен. Пулас медицина ҫул-йӗрне вӑл паллакан врач тӗслӗхне кура ҫыхӑнтарнӑ тесе пӗлтерет. Министерствӑпа ведомство хучӗсем те чи хастаррисене, тӑрӑшуллисене лекрӗҫ. Канаш ен кӑларӑм валли Ирина Константинова, Евгений Назаров. Шӑхаль ялӗнчи Никоновсен ҫемйинче ҫак кунсенче пысӑк уяв, юратнӑ амӑшӗн 95 ҫулхи юбилейӗ. Тӑватӑ хӗрпе 21 мӑнукӗпе кӗҫӗн мӑнукӗсем пурте паян кукамӑш ҫумӗнче. Раиса Васильевнӑн пурнӑҫӗпе, унӑн паянхи тӗллевӗсемпе Олеся Григорьева паллашрӗ. Ӗҫлесен пурӑнма пулать. Ҫыннӑн пурнӑҫӗ тӑршшӗпех вӑй хумалла. Ҫак сӑмахсене тӗпе хурса ӗмӗрне ирттерет сумлӑ ватӑ Раиса Васильевна Никонова. Лайӑх пурӑннӑ пӗр Лайӑххинчен ырри ним те ҫук ман. Ӗҫленӗ ӗнтӗ пурнӑҫ тӑршшӗпе. Ӗҫленӗ, ӗҫленӗ. Мӗнте ӗҫленӗ, фермӑра ӗҫленӗ. Пӑру пӑхнӑ, пурне те пӑхнӑ. Фермӑра ӗҫленӗ. Ахаль килте ларса курман. Тӑн та пуҫтарнӑ та выльӑхсене тухса кайнӑ. Ферми хыҫалтах. Лайӑх пурӑннӑ. Ӗҫленӗ. Ӗҫлесен ҫын пурӑнать. Ӗҫлес пать. Ӗҫленӗ. Раиса Васильевна 50 ҫула яхӑн пӗр вырӑнта пӑрусене пӑхнӑ ҫӗрте вӑй хурса тивӗҫлӗ канӑва тухнӑ. Мӑшӑрӗпе Николай Никоновичпа виҫӗ хӗр ҫуратса унтан йӑмӑкӗ вӑхӑтсӑр ҫӗре кӗрсен виҫӗ ҫулта тӑлӑха юлнӑ Люба хӗрачана пӑхса ӳстернӗ. Саламлатӑп юбилейпа. И каласшӑн питӗ пысӑк спасибо мана пӑхса ӳстернӗшӗн. Спасибо сана. Упӑшки пирки вӑл паян кун та ӑшшӑн аса илет. Вунӑ ҫул ытла ӗнтӗ унсӑр пурӑнать. Вӗреннӗ ҫын ялта тата районта яланах хисепре пулнӑ тет. Вӑрҫӑ ветеранӗ Берлина ҫитнӗ, орденсемпе медальсене тивӗҫнӗ. Вӑрҫӑ вӑхӑтне паянхи пек астӑвать ватӑ. Вӑрҫӑ вӑхӑтӗнче эпир мастерскойне кайнӑ. Мастерскойне Калиновкӑра пулнӑ. Вара ҫанта, ҫанта пурӑннӑ эпир пӗр хӗрачапала. Каяттӑмӑр, килеттӗмӗр, ҫанта пурӑннӑ. Питӗ лайӑх пурӑннӑ, ӗҫлеттернӗ, ҫуна тупансем тунӑ. Тем те тутарнӑ пире эпир подсобный работник пулнӑ та, тем те тунӑ эпир. Ҫавӑн пек. Ӗҫлесен вара лайӑх пурӑнма пулать. Аха, ӗҫленӗ. Мӗн тумалла? Илсе каяс пать. Вот татмалла, илсе каймалла. Пӗчӗкки пулмалла, пыски пулмалла. Пурне те тунӑ. Итленӗ. Итленӗ, питӗ итленӗ. Эпир те сире юбилей ячӗпе чун-чӗререн саламлатпӑр. Спасибо. Чи кирлен те сире халӗ сывлӑх. Сирнитти пурте пур. Сывлӑх. Саламлакансем чылайӑн пулчӗҫ. Район, ял тӑрӑхӗн администрацийӗсенчен, хӳтлев пайӗнчен пысӑк салам илсе ҫитерчӗҫ. Эпир социаллӑ хӳтлӗх пайӗнче ӗҫлекенсем, пирӗн ветерансем ҫавӑн пек вӑрӑм ӗмӗр пурӑннӑшӑн савӑнатпӑр, чун-чӗререн савӑнатпӑр. Мӗншӗн савӑнатпӑр? Сирӗн ӗмӗр йывӑр пулнӑ, вӑрҫӑ вӑхӑчӗ пулнӑ. Вӑрҫӑ вӑхӑтӗнче йывӑр. Ҫимелли те пулман пуль тесе калас киле. Пулнӑ та? Пин пулнӑ. Пулнӑ. Но ялти халӑх ведь хәзер ӗҫчен, мӗн те пулин лартса, выльӑх-чӗрлӗх усраса все равно выжили тесе калас килет. Мӗнле те пулин йывӑр пулнӑ пулсан та. Халь расстраиваться тумастпӑр. Паян мӗнле ачасем лайӑх пӑхса ӳстернӗ Хӗрсем, внуксем, мӑнуксемпе кӑна савӑнса пурӑнмалла. Паллах, чи кӗтнӗ те юратнӑ ҫынсем вӗсем, хӗрӗсемпе мӑнукӗсем. Анне сана 95 ҫула ҫитнӗ ячӗпеле саламлатпӑр, ҫирӗп сывлӑх сунатпӑр. Пирӗн анне питӗ ӗҫчен хӗрарӑм пулнӑ. Эпир виҫӗ хӗрача ӳсрӗмӗр. Кайран пирӗн, конечно, Люба та пулчӗ-ха. Пире вӑл мӗн пӗчӗкренех ӗҫлеме хӑнӑхтарнӑ. Мӗнле шыв йӑтаттӑмӑрччӗ ҫанта, тем мӑнӑш витресемпе ҫырмана кайнӑ эпир ӗлӗк. Выльӑх-чӗрлӗх кил тулли пулнӑ пин. Ӗни, сорӑххи, кӑвакалли, хурри. Питӗ нумай ӗҫленӗ эпир. Пӗрмай тата колхозра самый нумай йӑран илетчӗ пирӗн аннелеш кӑшмансем парсан. Хӑмласем пуҫтарттаратчӗ. Яланах аннене эпир итленӗ, яланах пулӑшма тӑрӑшнӑ. Эпир постоянно анне ҫумӗнче. Кашни дыхани, кашни утасси пирӗн умра атте аннен. Ҫавӑнпала та ырлӑх-сывлӑх сунатпӑр, 100 ҫула ҫитетпӗр пуль тесе шутлатпӑр-ха, малалла та. Сан ҫинчен халь эпир тусанне те лартмастпӑр сан ҫине. Тусанӗ те лармасть. Тусанӗ те лармасть. Кашни утассине пӑхса тӑратпӑр. Ҫавӑнпала та ырлӑх-сывлӑх, телей пултӑр. Спасибо. Раиса Никонова ачисене чунтан юратать. Эпир калаҫса ларнӑ чух темиҫе хут та вӗсене чун йӑпатмӑшӗсене тав каларӗ. Паян эп питӗ лайӑх пурӑнап. Мана питӗ лайӑх пӑхаҫҫӗ ачасем, питӗ лайӑх пурӑнап. Пурне те ҫитереҫҫӗ, ӗҫтереҫҫӗ. Пурте питӗ лайӑх ачасем. Питӗ пысӑк спасибо ачасене. Питӗ лайӑх ман ачасем. Итленӗ. Эп пӗр сӑмах калан, все. Итленӗ. Ӗҫпе пиҫӗхнӗ, пурнӑҫа лайӑх енчен ҫеҫ асӑрхама вӗреннӗ Раиса Васильевна ытарайми телейлӗ ҫын. Шӑхаль ялӗнчен Олеся Григорьева, Евгений Назаров. Хисеплӗ телекуравҫӑсем, ҫакӑнпа пирӗн уйӑрнӑ кӑларӑм вӑхӑчӗ вӗҫленсе пычӗ. Эпир сирӗнпе ҫитес эрнекунччен сывпуллашатпӑр. Эфирта тепре тӗл пуличчен. Хальхи технологисемпе ҫуртсен стенисем ӑшӑ тытчӑр тесе ҫӗнӗ йышши материалсем усӑ кураҫҫӗ. Канаш хулинче вырнаҫнӑ фабрика окон компани шӗвек пенеозол тата эковата материалӗсемпе ҫурт стенисене, маччисемпе урайӗсене пахалать. Ку ӗҫсене тин хӑпартакан ҫуртсенче те, кивӗ пӳлӗмсене те ӑшӑтас тӗлӗшпе ирттереҫҫӗ. Ӑна валли стенара пӗчӗк шӑтӑк туса пенеозол материалне шала яраҫ. Вӑл вара хытса ларса шӑтӑк ҫурӑка питӗрсе лартать. Фабрика окон компанинчех ҫӗнӗ паха кантӑксем те туянма пулать. Хаксем йӳнӗ. Телефон 2 25 26. Комплексные услуги по теплоизоляции вашего дома предлагает компания «Фабрика окон». Качественные и недорогие пластиковые окна и двери на десятилетия обеспечат ваш дом теплом, а также жидкий пеноизол и эковата позволят утеплить стены и потолки как строящегося, так и старого дома. Офис в Канаше, телефон 2 25 26, выезд по республике.